Judda khe jara o kami no chwngsa sakhai Tipra Mothano tisanai borok no bo haino hai ani paiphlai paiphlai hamjakmung yapharo tei khulumung yapharo. Tabuk dara hi dara jeng tongo, tak phaisingo dara tongo. Borok puila swkang je swk sahos khe ekta general area o omo hai khe chini takhuk bukhuk no sotonwi thansa ni mari twi phikha. Borok no bo kuti kuti ani khulumung yapharo. Tei ang khoroksa khoroksa khe sana thangliya. Tini to chwng primary committee khanani thang tongma ba. A primary committee khanani hi je daitto barja twijak chini tini panda phangni panda phang okra. Chini takhuk Sopon, bo khoroksa 29 Krishnapur Block Committee ni bo president, bono ani hamjakmung yapharo. Tei bono karibo chini district ni vice president, district ni secretary, kaisingo finance secretary yang tongo, ang bumung kha khuliya khoroksa khoroksa khe do, ekdom shortcut o thangsinai. Tei se tei o jak phai manjak phai tongo chini IT secretary block committee ni tongo, tei office secretary tongo. Chini yang IT secretary, bono karibo chini Tipra Mothani block ni member, o jagani primary ni president, tei chini buma bodolni block committee ni khoroksa adongjwk, tei o jaga tini primary committee o jara mung gwnang, je tini primary committee o khajak khinai hi je bumung list tubujaknai takhuk tei bukhuk songno puilano lamsogo chini primary committee YTF ni bagwi. Tamoni hwnmale kok khe obo hai si ang jora komni bisingo sanai, kaisa rajniti ni khobor ma sanai, tei khoroksa bubagra chini bagwi tamo khai kwlangkha, tabuk jora tamo khai tong, abo kokno ang ma sanai. Bai Greater Tipraland ni kok kisa misa je baki tongmani a kokno ang sanai. Boni pore delimitation thaibrwi no topic no twi ang kisa short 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 khe alochona khainai. Jotono kisa dhorjo twigwi khwnajabai di. Dhorjo twi no tabuk jora khwnalai tongo. Onek kwbang chini leaders rok kok kwbang sai kwlang thangkha. Bobo kisa, bobo kisa khe bono bang thangkha bwle. Hoito.